Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ, байбихьулеб буго нижер «Иргадула» передача. Ниж жакъа гьоболлъухъ руго ЦӀадаса ХӀамзатил музеялда. ГӀайшат, мун гӀемерисеб гӀадамазда лъаларелъулха хъвадарухъан хӀисабалда, бокьилаан тӀоцебесеб иргаялда дурго хӀакъалъулъ, мун гӀурай, цӀаларай кияли лъазе бицин. Ну, на самом деле, дун хъвадарухъанги гуро, щайгурелъул дун йиго всего-навсего рядовой учитель математикалъул. Дун гьаб росулъ гӀуна, цӀалана хъаладухъ школалда. Ну, конечно, дун хъвадарухъан гуро, щор хъвадарухъан дун йикӀун, дир просто дир хӀалтӀул специфика буго гьадина. ГӀемер мехлъун гьаб музеялдаги хӀалтӀун гьадина. ГӀезегӀанго интересный материал дица данделъун букӀанха. Данделъун букӀана и гӀемер цо редкий суратал данделъун букӀана. Цингиги дир кканха гьеб жо кинаб, всё-таки нилъер бачӀунеб гӀелалъе кинав вукӀаниги нилъер, ну, тарих, нилъер история тани лъикӀ букӀинилан. И гьаб тӀехьа, ну, серия буго алъул, из серии «Моя малая родина». Ну, дир аб хъван буго гӀурус мацӀалда. ГӀурус мацӀалда щайгурелъул, дида гьедигӀанго лъикӀ уже лъалеб гьечӀо магӀарул мацӀ бацӀцӀадго. Дун музеялда хӀалтӀилей йикӀаниги, Расулилги ХӀамзатилги асарал дица цӀаланиги, гьезул гӀадин берцин магӀарул мацӀ, ну, дилъги хутӀун гьечӀо гъоб, дидасаги дагьаги нилъер лъималазулъги уже дагьадаккун чурун ине буго гьеб. Кинаб гӀелалъе хъвараб бугеб? Ну, гьаб тӀехьха, ну, гьанже киназулго бачӀун бугоха интерес нилъер историялде, нилъер тарихалде. Ну, кутакалда лъикӀги буго гьеб. Щайгурони цо нухалъ дица дахъа хеун яхъана гъой Залма Батирова, гъолъ цони жиндир вакьадилда цӀакъ, ну, советский заманалъ рукӀан хул учительзе цӀакъ, такие патриоты, коммунистический, гъоб цо жоялъул, закалкалъул. Цинги гъолъ авлу жакъа унтун вукӀанил гъов школалде унгел жинца аврахъ гъолъ, гъос авлугел вугил жакъ цӀакъ важный, цӀакъ кӀваруг темаги вугил инчӀун авларила. Щи тема гӀаги дур гӀенив вугил аврахъ гъос авнила, «Животный и растительный мир Африки» илан. Цинги гъосул гӀагар-чӀужуялъ авнила гъосда, дурилан гъвалда кьижуле, лъабго хералда цӀар лъаларе дур лъималазе Африкалъул животный и растительный мир гӀаги щайилан. Ну, гьедин кколеги буго гьабсагӀат. Конечно, Грециялъулги гьудубги гьабги история лъазе мустахӀикъ буго, нилъер лъазе ккел гьеб. Но, тем не менее, бищун цебе байбихьизе кколеб нилъерго. Нилъерго тухум, нилъерго тухумалда щал рукӀара, нилъерго росулъ гьаб кисан бачӀара. Но гъолда гьоркього цадахъ гъоб интересал цадахъ бижулев вугоха, цоги кьучӀцин гьечӀ ракӀалъ щвар-щвара вот эти, ну, басни или алин дица. Ну, цо гьанив вачӀине вуго, гъол туристалги рачун, экскурсовод. Гъов вуго гьагъаб витринал жаниги валагьун, нужер лъалищила гьаб ручкайила Лениница подарить гьабун букӀанила, сайгъат гьабун букӀанила ХӀамзатилан. Вот это пиар, вот это пустой и къваригӀинца къваригӀунаре. На самом деле, гъосул величие, гъосул кӀодолъи, Лениница ручка сайгъат гьабун букӀин гуро гъоб букӀара. Гъосул кӀодолъи букӀана гъов вукӀин, гӀелмалда гӀамал-икъара гӀалимчи вукӀин, гӀадамал, кутакалда гӀадамал гьоркьов машгьур вукӀан гъов именно гьагъаб гӀелаялъ гӀолоха. Гъосул гӀакъиллъиги, гъосул цӀодорлъиялъги, гъосул лъикӀлъиялъги вукӀан гъов гӀадан гьоркьов машгьурай, гъолъулъ вукӀан гъосул величиеги. Бокьилан лъазе букӀара, цӀар кин дуца кьура тӀехьалъе? Ну, гьадин машгьура поэтазул ватӀаналдаги гӀун, гьеб гӀемер ургъизе ккечӀо ходун. ГьадигӀан, ну, популярный, гьадигӀан дуниялдаго цӀар тӀобитӀара поэтазул музеялда хӀалтӀилги йикӀун, ватӀаго гӀемер ургъизе ккечӀо гьелъийха. Но дие кумек гьабунха редакторалъги, конечно. И гьаб тӀехь дица хъванаха, гьанив микьго глава, даже дун нечон йикӀан нуж гьанир рачӀиналдасаха цо рахъалъха. Щайгурелъул, ну, гьедигӀанго цо районалъул масштабалда гьедигӀан кӀвар бугеб лъугьа-бахъинин гьебилан дица толеб гьечӀо. Но цоги рахъалъха, гьаб буго из цикла «Моя малая родина». И нужеца рагьизе гьал нужерго гъвагиха цикл «Моя малая родина». Нилъер лъималаздаги, нилъер бачӀунеб гӀелалдаги кинан лъалеб бугеб нилъер тарихалил лъазеха. Гьедина, гьелде кӀал кьезеха. Ну, именно нилъер бачӀунеб гӀелалда, нилъер бачӀунеб гӀелалъухъе гьаб всё-таки какая-никакая информация. Нилъер, нижер умуца бицунев вукӀара, нижер кӀудияв умуца бицунев вукӀара. Гьеб гьабсагӀат дид ккола, дунгиха гьанчи бачӀун цо дагь хадур гӀелги вугила, вот поколение, вот которые выросли на бабушкиных сказках. Гьанже гӀел уже гӀелалде я эбел-эмен регӀун гьечӀо гьез тарбия кьезе, ва интернеталда цеги кӀусизавун, даже магӀарул мацӀ кӀочонев вуго гьезда. Гъол эбел-инсудаги гӀалъулев вуго гъоб, гӀажаибго гъозда гъоб магӀарул мацӀ лъачӀахъалъ. Щай гъоб гъодин гӀалъулев гелги бичӀчӀулеб гьечӀо дида. Цингиги, масала, дица гьаб история кинабго бицани, цо чияс бицина, кӀиго бицина, дирго лъималазе бицина. Дицаги гъой кӀудияй эбелалъ бицунев вукӀарщин жо хъвалев вукӀарани. Конечно, гӀемерги хадуги историял интересный рукӀинаан гьанир рукӀарха. Цонгиги гьаб хӀалтӀи цоги цо 50 соналъ цци гьабун букӀарани, дагьайги, цо дагьайги, ну, точныйха, цо дагьайги интересный букӀине гьелан гьаб букӀара. Ну, гьанжеги жеги кватӀун гьечӀелъул, хъванха дица гьаб гьадин. КигӀан заман бараб цо хъвазе? Ну, дица гӀемерахъ бакӀаранха материал. Хадуб цо лъабго-ункъо сон бан дица гьаб, ну, уже кӀиго сон уже редакторлъухъ кьун бан дица гьаб, гьаб цо къватӀиб бахъизе цо санагӀалъ кколаргун гьединанан. А так, ну, банаха изагӀан мехалъ. Как-то цо гьаб тӀехь, конечно, гьеб буго нилъер устал тарих, тарих. Гьаниб буха, дица абухъего, микьго глава, гӀурус мацӀалда, дид кколаха, гӀурус мацӀалъ букӀиналъ гьаб цӀикӀкӀунсе гъол чагӀаца цӀалилилан. Ну, цӀикӀкӀун, ну, аудитория цӀикӀкӀун букӀинха. Здесь цада «Предание старины глубокой». Это, ну, музеялъул хӀакъалъулъ хъванаха дица. «Журавлиная стая», нижер росулъа рагъда гӀахьаллъи гьабурал гӀолохъабазул гьаниб хъвана дица. «Праздники и будни», «Люди, люди, высокие звёзды». Всё-таки гӀадамал нижер гьаб росулъ цӀакъ аваданал, цӀакъ гӀамал берцинал гӀадамал руго. И дица айла гьаб дирго рокьи гьаб росдалехун бугеб загьир гьабун дица гьаб тӀехьалда жани. Нилъер бачӀунеб гӀелалъеги цо дагь, ну, цо дагь насихӀатал. Ну, насихӀатал гьанже гӀемерлъун руго кинацаго гьавулел. Ну, букӀаниги дир пожеланиеха батӀаго, нилъеда цере рукӀараги, нижер росулъ рукӀарагиха, нижер лидерал, нижер кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби анха гьаб дуниял тун, нижги инха, нилъги инха. Ну, нилъер лъималазе, ну, хутӀизеха цо нилъерго, как, нилъерго хинлъиги, нилъерго рокьиги. Гьедин. Бокьилан лъазе букӀара дур кинабир балаябги критикаялда яги критика? Ну, критика обязательно букӀин кколха. Конструктивная критика, критика гьечӀони, ну, гьитӀин къолцӀ нахъха. Гъосдехун, ну, критическое отношение гьечӀони, гъосда ккезе гьол жугьасци чи вугила. Вот это завышенная самооценка и так далее. Ну, критика, конечно, букӀина гьаб тӀехьалъулги. Дица дир кколани, ну, буквально, ну, цон бицан дида гъой цоги гӀагар-чӀужулъ, гьадинаги гъоб жо букӀанил гьени, нилъер гъоб цо тӀехьалцин хъван букӀанила, машкида гьавлахъ ккар лъугьа-бахъинха. Нилъер ани рохь гъветӀ гьечӀеб бакӀ гьечӀищха гьаб? Нижер гьаб машкид, машкид гьайзе гъой рохь къотӀизе, дой лъаратӀиги ун, лъаратӀаса къотӀулаанха рохь, гӀуруйги ччан ва гӀурухълаги бахъун, гьагъадина гьакатӀаги бан, ани эхеде баччулехъалъ, гъоб биххун гъоб гьокогун, гъоб тӀаса гъоркь гиру ин йукӀанил хъуб гьагъ игира гӀалдас тӀаде гъол рачӀунехъалъ. Цингиги гъов нижер ккол гъов прапрадед, гъосил прапрапрадед даже-ха. Гъосил гъоб ккун вугил гъол чӀалайха, Силачи России лъаларо, Дагестана лъаларо. Гьеб тӀехьал букӀанил гьеб информация. Ну, это хоть маломальская информация, это всё-таки штрихи к портрету, да, вот, ну, гъодинаха. Лъала тӀехь хъвазе ккани, гьеб жо бигьа иш гурелъи, бокьилан лъазе букӀара дуе спонсорлъи лъица абурел. Дир спонсор лъавна ХӀамзатил ХӀажисул вас МухӀаммад, дица Москвалда вуго дов чӀей гьавун, цӀакъ кӀуди баркала гьесие гьелъухъ. Ну, гъосул хъизаналъулго традиция букӀана гьеб, гьединщин жолъи квер бакъули, кумак гьавули. Дица гьани гьаб тӀехьалда гӀемер информация, цоги чиясе къан дуца кисайила гущин информация, ну, ссылка гьани хъван батичӀо гъоб, щайин лъалар дид гъоб. Ну, огрехи кинаб, всё равно цо дагьа гӀисикъин ошибка ругоан хутӀунха. Гъоб ссылкаги хъван букӀан дица, щи хӀалтӀизабураб дица тӀехь хъвалагун. ХӀамзатил ХӀажисул гӀемер информация дица босана. Цоги батӀи-батӀиялги гъол источникал хъван рукӀан дица гьанир, ратичӀоха гъол хъван гьанир. Ну, гьедин, цо гӀунгутӀи руго гьанир цо гьесикъин. Кинаб жанралда дуца тӀехь хъвалареб киданги? Дица вообще-го ну, тӀехь хъвазилан, дица гъоб редакторлъухъ кьурахъулъан, дуца абил математикалъ гӀадин хъван бугилан. Ну, я говорю, щиха хъвал, дида, ну, бичӀчӀулар цо пышный фразалда гъоркь, когда магӀна, ну, когда теряется смысл за пышной фразой, я это не понимаю. А так я, дун хъваларухъан гуро, дун дица абулеб букӀан, жойсаг дица абулеб, дун йиго всего-навсего рядовой учитель математики. И это дир гьеб призвание буго математика на самом деле. Призвание буго дир лъимал, щайгурелъул гьел лъимал руго жеги цо, вот ещё не испорченные категории людей. Это они с возрастом обрастают всякой всячиной. А так лъимал очень такие, как вам сказать, искренние, очень чистые, правильные. Гъол родительзаца гӀемерси хвезабул гъол лъимал. Ну, именно вот эта неурядица, когда в семье, гъоб кинабго лъимал отражаться гьабулха. ТӀубанищ дур гьитӀинаб мехалъ рукӀаранищ? Ну, гьитӀинаб гӀемер рукӀунха батӀи-батӀи анищал, какие-то реальные, какие-то нереальные. Ну, щив чи жуго реализовать гьавуниха, жиндиго бокьулеб хӀалтӀи батани, жиндиго бокьухъин бокьар жо гьайзе рес рекъолев гуни гъосул. Но по большому счёту бокьар жо гьайзе ила-билайил авун лъугьани, бокьар жо гьайзе щолел кколха дида, хасго гьаб дуниялалда. ТӀубан батила. Я так думаю. Дир тӀоцебесеб учительница йикӀана гӀурусай, Евдокия Васильевна, кутак хӀалтӀи лъикӀ чӀужу йикӀана, мунагьал чурнатги гьелъул, гъодинги щ дид лъалароха, и гӀурус мацӀ, гьаб магӀарул мацӀал цадахъ нилъерха, нилъер чурун ине буго нилъер магӀаруллъи, нилъер гъотлъа чурун ине буго. Дид ккол цогиги вот это тот образ жизни, который ведёт наша молодёжь. Гъоб магӀарул мацӀалъ кӀалъанцин бажавуларел вот в этой ситуации. Вот, ну, лъалароха нилъеда бачӀи жо гъоб. Но, тем не менее, Расулилги ХӀамзатилги асарал цӀаларахъалъ, ну, гьесул гурониги ха, нилъер классиказул асарал цӀаларахъ, битӀахъе паналъулха дун гьеб магӀарул мацӀалъул берцинлъиялда, берцинлъи бихьунха. Рокъоб гӀурус мацӀ бицунехъ дид ккол, щайда гъоб бицунеб гъодигӀан цӀакъ, дихъанго бицун ун гьеб битӀун бицани. Гьелда данде рагъ гьавниги гьайчӀониги гьеб, ну, жинда лъецӀ бергьун бугел кколха дида. Ну, дир дун цӀакъ рекӀекълъула гьеб ситуациялдаха. Ну, это так есть. Дуе бищун вокьулев поэт, Шукур? Дие бищун вокьулев поэт вуго, конечно, Расулги ХӀамзатги. Бищун рокьулев. Ну, ЧӀанкӀа, гъосул ругел цо берцинада батӀайс ЧӀанкӀа, Инхоса ГӀали-ХӀажиев. Ну, гӀурусазул, конечно, Лермонтов, Пушкин. Дие цӀакъ вокьула Чехов, очень люблю Чехова. Ну, Достоевский дие вокьуларо цӀализе. Ну, у него очень лъикӀ произведения гъосул, но они очень тяжёлые. Ну. А так, ну, как любой советский, дитя советского времени, гъойха лъитӀин мехалъ цӀалулаха. А так, дие гӀемерси бокьула цӀализе научно-популярная литература. Ну, с математикой связанная, с физикой связанная. Вот такая научно-популярная литература есть, ну, цикл, естественный цикл гьагъал релълъарха. Ну, гьагъаб циклалъул бокьула дие. А так, дида гьанчи бичӀчӀуларо, гьанчи бачӀун гӀеллъулги цо вот эта фантастика. Вообще-го бичӀчӀуларо. Жакъа дирго племянница йиго, жинца класс вачин хъун букӀанила Карадагская теснинаги Къородаги. Ну, дица рекомендовать гьабухъулъи. Дицагоги цо дацигӀан уйнкӀан нижги, вот дица дирго классги бачун, дица цӀакъ бокьулаха гьаб Дагъистаналда бихьизайзе. Щайгурелъул нилъер лъималазул рукӀин ккола национальное самосознание, нилъ щал ругели. Гъоз авлай Грозныялда унукӀан, Махачкалда унукӀан, щий хьиз Махачкалда гьал. Махачкала бихьичӀун щазда вукӀине. Къороде унукӀан ниж, Карадагская тесниналде унукӀан ниж, ЧӀохъи, Гъуни, вот это Гамсутл, Гъамсутл. Гъол лъималха, ну, сагӀатго мащталъ эхеде раханха, эл битӀахъе по крутому склону, Цониги жалоца гьавулев чи винчӀо, дунго ян вай, Аллагь, дие гьаб гӀакс щай кӀвар гьадигӀан захӀмалъун ваан, гьасив къойхулев ан дуй тӀаде ахинеха. Цинги гъой щварахъалъ мы просто все ахнули. Это, да, это село-крепость. Гьасиго берцинавха. Дица абуна, гьаб бакӀалда нилъер умумул рукӀана гьадигӀан гьазда бихьулеб къо. Гьанчи нуж руги, ну, даражалда рахине, гьанчи нуж руги условиялази алжан гӀадин букӀанилан. На самом деле, всё-таки нилъер лъималазда лъаз ккола гъоб. Гьа, дица гъоз лъималазда абулеб буго, гъодина дица рекомендовать гьавун хани, аскӀоги вуго шестой класс. Ах, гъой нилъерго цо тӀабигӀатги йихьизе, нилъерго гӀаданазул рукӀара, гъва вуго 700, 800 сон машкид вуго гъва. Цингиги гъо ХӀамзат имам вищара машкид вуго гъва. Ну, берцина архитектура вообще, хасиб, как музей под открытым небом. Гъозил лъинал амнил гъозиле гъой. А дуца изда гьекъогейил авлу дуца изда. Щих гъозил кьумуги, Махачкалда кинотеатралда рилълъун мультиказул халайзе. Вот, ну, настолько, ну, всё-таки гъози выбирать гьайс тун хаду, конечно, ну, цоги гъодин жоги хоб, гьанчи гъоб пищевой добавказ гьавун усилители вкуса добавить арахалъ, обычно нилъе бокьунечӀо канази. Гъодинго гъолоте после этих спецэффектов обычная жизнь им как-то кажется такой серой, видимо. Гъодин батбиялха. ГӀайшат, бокьилан, дур хӀисабалда щив кколев унго-унгоял хъвадарухъаналилъас? Ну, унго-унго хъвадарухъа гӀемератила, битӀун бицани, дун я литературный критик гуро. Ну, нилъер, вообще нилъер умумулха, гъозул рукӀар цо берцина магӀарул мацӀ, берцинан гъозда гъоб, ну, дир масал, дир кӀудиэбел, кӀиялгоха, гъол рукӀанха, хъада гӀажам тӀахьал цӀалуланха гъоз, хъвасалар цӀалулар чарукӀнищ гъол. Тем не менее, гъозда лъаланха тӀубара ХӀамзат киналго бокьар кечӀ лъалан гъозда, МахӀмудил лъалан гъозда, ЧӀанкӀал лъалан гъозда. Вот это слово в то время имел вес. И нижер гьанив вукӀан Къуран МухӀаммадил авун 100 сон бан гъос. Ну, гӀакълу цӀехезеги ха, щиб къваригӀаниги аскӀов гӀадамал обращаться гьавулев чи вукӀан хо. Цинги цо переговоралда арахалъ гъов вуго, дуца гьадинги, гьадинги, гьадинги ам вукӀана, жакъа щай дуца гьеб рагӀи хисули? Ну, гъодин цо, понимаете, ну, щу бищунго лъикӀ хъвадарухъанил аз гьеб суалалъе жаваб дида кьезе кӀоларо. А дие бокьулан хо нилъер кӀудиял, гъоб гӀел цейс анха. Гьанчи нижер лъечӀо гъоб гъозулъ рукӀарщин лъикӀарщин пагьмуги гьунарги гъоб гьечӀоха нижер. Гьале гьагъаб, ну, гьагъадин рукӀанил нилъер гьагъал, ну, величие же не в этих, не в пиаре, а величие в том, что они были настоящими людьми. Вот это я хотела в своей книге сказать. Гьадуги ккун, тӀехь бахъизе ракӀалда вугищ дуда? Дида гьабгицин ракӀалда вукӀинчӀо, гьабги гьадин цо, ну, так получилось, а так батиларо. Ахиралдаги бокьиланха дуца бицани, кинаб гӀакълу лъикӀлъи букӀараб дуца тӀоцебего хъвадаризе байбихьулес, цӀалдолезе? Ну, дица гӀелан бищунцин цӀалдейил ан, щайгурелъул цӀалейил ан. Ну, нилъер гӀел гьанчи цӀалулел хосока СМС-кай. А тӀахьал цо гӀемерго цӀалулегищ лъаларухъ дида. Всё-таки дие бокьилан умумуздаги учительзаздаги айзха, ни хъвадарул чагӀи, хъвадаризе лъаларха, цо чиясул букӀинаха гьунар, пагьму. Аллагьас кьурав вукӀуна гьеб. Аллагьас кьечӀони, бажанларха гьеб, я хъвадарун бажанлар, я цоги жоха. Ну, кинабго Аллагьасдасан гьечӀищха, дица, ну, киназего рекомендовать гьайилан цӀалейилан, цӀалдейиланха. Щайгурелъул, ну, цӀалиялъ нилъер гӀакълуги камиллъулаха, цингиги ургъизеги тӀамулаха, цогиялда релълъарагиха. Вот дица айла, ну, хъвадариял цӀалил пока. Дие кӀудияб баркала буго нижее гьоболлъи гьабуралъухъ. Баркалаха нужее ниж рачӀаралъухъ. Жакъа ЦӀадаса ХӀамзатил музеялда диргун дандчӀвай гьабуна гьеб музеялъул директор ва «Ты — колыбель моя, Цада» абураб тӀехьалъул автор ПатахӀова ГӀайшатица.